Una cortesia, di veider, parcè che cuà si sta abastanza ben adesso.